Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Gita Nabilah Ramadhani Ervian dari SMA Negeri 1 Gresik. Saya akan membawakan monolog yang berjudul Perahu Dalam Purnama. Aku bersumpah, bukan aku pelakunya. Aku hanya ingin menjadi nelayan yang baik dengan ayah dan ibu di sisiku. Tolong, biarkan aku hidup tanpa fitnahan. Aku berpikir, hidupku seperti perahu kecil ini, terapung-apung pada samudera yang lepas tanpa dayung di genggaman kami. Hei nelayan kere, bisa-bisanya kamu bermimpi untuk mengarungi luasnya samudera ini. Memangnya otak kamu didempel apa? Dasar pemimpi. Tetapi hari itu bukanlah aku. Aku difitnah, mulutku dirobek dan aku dipaksa mengaku sebagai pelaku. Padahal bukan aku yang melakukannya. Seharusnya si bejat itu yang memikul tanggung jawab ini. Dengan ini, tekadku semakin bulat untuk pergi ke negeri orang lain. Dengan perahu kecil, dayung, rotan, dan tombak sebagai antah berantah. Aku sampai pingsan dan terdampar pada negeri orang lain. Tanpa mengenal satupun dari mereka. Hei nak, kemarilah dan makan bersamaku. Aku punya satu kepiting dan ikan. Kau pasti belum makan kan? Di mana ini? Apakah aku bermimpi? Tidak, kau tidak bermimpi. Kemarilah dan makan bersamaku. Suara anak-anak kecil merakit kapal besar. Sedangkan aku hanya bisa berharap pada perahu kecil yang kehilangan dayung, rotan, dan tombak sebagai senjata. Dirampas di tengah samudra. Moral akal pikir mereka seharusnya hilang, menjadikanku trauma dan pelajaran untukku. Dan aku berbicara kepada laut. Aku ingin kembali ke negeriku sendiri. Meskipun aku tahu aku akan diperlakukan layaknya hari kemarin. Aku berlabuh di tengah samudera yang lepas, di tengah purnama yang terang. Laut sudah mengingatkanku untuk tidak berlabuh. Perahu kecilku telah tenggelam. Dan kini aku hanya bisa berharap. Dengan terpaksa aku harus meminta bantuan para anak-anak kecil yang sedang berkilat. Lembur membabi buta demi perahuku yang baru dapat terakit kembali. Kemudian aku melaut dengan perasaan yang terkopoh-kopoh. Di tengah laut, aku menjaring dengan jala yang terbentang. Laut mengatakan kepadaku, "Tolong
Jangan sakiti aku. Di dalamku sudah ada banyak sampah. Jangan sampai sumpah serapah terucap dalam mulutku. Dan jangan sampai aku melukai kau dan seluruh makhluk di bumi ini. Terumbu karang cantik, hancur lebur hanya karena ulah manusia. Hanya karena manusia yang kalap, rakus dan mementingkan dirinya sendiri. Terumbu karang cantik, berberagam warna seperti kita. Dan kami bangga, kami berbeda. Diskriminasi seharusnya hilang. Kamu itu orang yang paling berbakat dan paling luar biasa. Tidak ada pemimpi yang terlalu kecil dan tidak ada mimpi yang terlalu besar. Perahu kecil, tempatku untuk berharap. Dan kini aku hanya bisa berharap pada perahu kecilku. Walaupun aku tidak seperti anak dengan orang tua yang memberikan kapal pesiar megah, kokoh, dan berwibawa. Sekar, ibu kangen nak. Kembalilah dan pulanglah. Esok dayung, tombak, dan rotanmu akan kembali. Bayang-bayang telepati ibuku terdengar jelas. Purnama berdarah akan menjadi saksi. Aku Sekaratih bersumpah. Aku akan menjadi nelayan. Nelayan yang bijak, gigih, dan memberantas diskriminasi seperti mereka. Dan aku akan memberantas agar tidak ada orang lain yang bernasib sama sepertiku, menjadi budak oleh mereka. Kini laut bercerita tentang perasaan ia dari masa ke masa. Ia bilang bahwa aku akan tenang di sini. Tetapi aku juga belum yakin karena Surya belum sirna. Surya akan meninggalkanku perlahan dalam cantiknya senja. Biarkan ikan dalam naungan samudra dan aku menjadi penikmat ombaknya. Birumu akan selalu ku kenang pada jagat samudra yang lepas.